Turizmu ba ema hotu ho Asosiasaun Turizmu Relijiozu realiza konkursu públiku hodi hili embaixadór turizmu ba ema hotu. Programa ne'e realiza tanba USAID maka promove oinsá atu hetan joven potensiál ko'alia kona-ba beleza no natureza Timor nian. Atividade ne'e hala'o iha Timor Plaza, Tersa ne'e. Ba jornalista sira, Prezidente Asosiasaun Turizmu Relijiozu, Padre Ângelo Salsinha dehan, kompetisaun ne'e importante atu hili joven sira ne'ebé iha potensiál no koñesimentu kona-ba turizmu rai-laran. Ita-nia servisu, ita-nia atividade ida be konkursu públiku ba ita-nia joven sira liuliu atu hetan embaixadór turizmu ba ema hotu, atu turizmu ba ita-nia iha Timor-Leste ninian. Programa ne'e ita hosi USAID mak promove, oinsá mak ita hetan be ema ne'ebé joven sira ne'ebé potensiál i atu oinsá maka sira-ne'e ko'alia kona-ba ita-nia beleza, ita-nia natureza Timor nian rasik nia di'ak-soin sira. Nia mós afirma liután katak agora daudaun Asosiasaun Turizmu Relijiozu foti dadus no sei fó prioridade ba munisípiu lima, hanesan Ainaro, foka liu ba Ramelau, Manatuto, foka liu ba Nossa Senhora Aitara, Ermera, foka liu ba Nossa Senhora Peregrina iha Fatubesi, no mós RAEOA. Iha fatin hanesan, Chief of Party Turizmu ba ema hotu, Peter Simone dehan, atividade kompetisaun ne'e importante, ho objetivu atu hili joven sira ne'ebé mak iha kapasidade no koñesimentu di'ak kona-ba setór turizmu rai-laran. Started this activity 3 years ago, and primarily we want to engage young people, yeah, so that young people in Timor-Leste are aware of tourism, and we want to have some ambassadors for the future, because the future of Timor-Leste is very reliant upon young people. So we want to encourage the young people to start to think about how to develop tourism in the country, and to become responsible for the development of tourism in the country. Madalena Horta, STL News.